Lačho dive, me sijum Daut Čuljandži, sijum redaktori e romana emisijako ani Kosovaki radio televizija. Akate kerava buti 11 berš, numa i žurnalisti sijum ake 12 berš. Sijum agorimo o fakulteti vaš o masivune komunikipja thaj žurnalizmo ani Kosova. Me si ma 43 berš, sijum dad e trine čhavorengo, si ma familija akate ani Kosova. Me vakerava e romani čhib, albanjuni čhib, srbjuni čhib, turkjuni čhib, thaj englesko čhib. Pandž čhibja vastenava. Ani Kosova o Roma dživdinena e šele beršencar, kataro 1800 berš dži akana. Thaj ani Kosova vakergjona trin dijalektija e romano čhibjake, odola si ton o maj baro kotor e Romengo vakerde, thaj vakerna pandar, o arlisko čhib, o arlisko dijalekti, gurbetsko, thaj bugurdžisko. A eka kaj amen ani televizija vastina jekh standardikani romani čhib, koja pakjaha palo nesave berša, ka ovel sar standardikani romani čhib. Sijum kotor jekha grupako koja kerela buti vašo standardizipe romana čhibjako, thaj pakjava kaj but sigate si te standardizingjol e romani čhib ano Balkani thaj maj bukle. Angle do maripe ani Kosova sine 220 milje Roma, ano momenti dživdinena 40 dži ko 45 milje Roma ani Kosova. O maripe sine odova faktori kaj nikalgja nesave Romen, jekh baro kotor e Romengo katari Kosova, thaj ano evropake thema, ano maj barvale thema. A eka kaj ano momenti e romani situacija ani Kosova si toj hari bilačhi, odoleske kaj nane buti, thaj ekonomijaki kriza kerela kaj o romani familije te integrinen avrijal Kosova.